Serugaq mbe saq sampun ngaji bekerebung mondok tebodaq. Mbe jamaah haji salangan tebodaq. Mbe jamaah pengajian saq tebodaq. Mbe sahabat batur semeton jari Tuan Guru Fadil dateng boyaq selapuq. Baik saq milu mungkin araq Banjar melayat, Banjar meninggal nike, araq saq malik Jaya Guru macem napi aran, selapuq niatang boyaqan mangkin niki, nggih, ya tang catet. Oh. Wah, ndeq naraq kayun mentaken, ape tujuan catet-catet siq Tuan ti? Ndeq sawah catet-catet, kowor-kowor, menjual taun. Insya Allah ndeq. Nggih. Jari tujuan maraq atur saq baruq, yaq pebaruq hubungan kekeluargaan. Nggih. Yaq coba pekuat, pekekah malik persatuan dan kesatuan pelungguh tiang niki. Muq, mudah-mudahan ie langan teturunan rahmah siq Allah Taala, ie langan teturunan pertolongan bala bantuan siq Allah Taala, ie langan tekicanan reden Allah Taala. Pedas niki? Jadi yaq boyaqan mangkin yaq catet. Muq alumni senugaq saq bekerebung ngaji tebodaq adeqn ie jari julu. Beniat lanjutan perjuangan Tuan Guru Fadil. Runguq raos, bantu tolong jamaah saq araq leq bilang dese mangkin niki. Sang ie langan tekican barakah, ie langan tekican berkat ilmu, insya Allah Taala. Amin. Gitu. Nah, sangkaq mangkin, ya tang catet julu, ya tang kukuhan pengurusan saq araq leq niki, nggih. Leq Dese Selebung, piran langkung sampun, nggih. Nah, laguq ndeq nape pengertian alumni doang tecatet, ndeq. Senugaq sahabat kenalan, saq kenal dait Tuan Guru Fadil, tapi tetep lamun kayun, lamun suke, lamun ikhlas. Yaq bedaptar, muq araq uang pendaftaran. Ndeq naraq. Muq terus lamun taq tedaptar, ape taq tejap? Araq telu. Yaq coba kerisaq mangkin niki. Telu kegiatan, telu program pelungguh tiang. Napi saq telu nike? Pertame, dakwah. Ha, pengajian mangkin coba kerisaq nggih. Pertame, berembe entan yaq pemolah penyelenggaraan pengajian adeqn saq sere giat ngaji. Tunah Tuan Guru niki kelueq laguq ndaraq kadu kawih. Bilang minggu telantik Tuan Guru niki, ape aran, terus tekukuhan ataupun tewisuda Tuan Guru niki. Araq hatamatan Yaman, Madinah, Mekah, Maroko, Mesir. Macem tamatan. Laguq saq ngaji sere kurang, sere ndeq araq. Kembeq? Ketungkulan sere repot, malik ndeq naraq bani mokoqin. Ndaraq bani julu. Sampun takutan ape? Ndeq naraq sinaq beng Tuan Guru ongkos ojek. Ndeq naraq sinaq temoeq Tuan Guru. Enggaq-enggaq enton bait. Nggih. Maraq tali mayit enggaq enton boyaq Isra Mi'raj, Nuzulul Quran, dait Maulid. Enggaq tao. Nah, mangkin ye, di samping nike endah kemigih ketungkulan peleq Tuan Guru doang. Mangkin jaq berembe entan pengadeq-adeq Tuan Guru Fadil niki engkah pandang organisasi, ape jaq aran kelompok, saq penting Tuan Guru. Insya Allah Tuan Guru niki ampun saq tekene wah jari Tuan Guru. Insya Allah ye najah anuq saq kenaq, anuq saq solah. Nggih? Jari lamun ajah lengeq, jari ndeq turut. Pedas, eh? Ini. Ye kerisaq mangkin. Mun saq menike misal leq Desa Selebung niki, pire dusun Desa Selebung, misal pusat daripada, apa namanya, kepengurusan desa untuk jamaah At-Tahiriyah, keluarga besar Tuan Guru Fadil Desa Selebung, leq pondok pesantren niki, misal Al Khairiyah. Nah, adeq naraq pengajian, misal mane-mane sekali sebulan, laguq rutin, nggih? Atau dua kali dalam sebulan. Muyat pedatengam tuan guru, tuan guru. Mun ndeq susah laloq pikiran, ape semaq bengen selawat. Karena kembeq nuaq taq tao nengkah. Enggak nengkah mbani paling lueq 50.000. Aran leq pertama anjep kantong lano ngendel tuan guru. Ndeq jaq ie tujuan ndeq. Laguq ambeq nampun kendel. Araq jari ajin bensin bareh ojek ni, araq jari ongkos bareh. Maka-makaan bukaan. Ndeqn sabar tuan guru sambil haq tegonceng siq ojek. Buka 50. Ongkos 100. Tekor 50. Nah. Ie tejaq mangkin. Bidang dakwah. Pengajian. Saq kedue, kegiatan sosial. Aha. Mbentan satu dengan yang lain adeq tao pade saling bantu, saling tolong. Lamun tuah ini besopoq bersatu, saq sulit yan jari gampang, nggih. Saq berat yan jari ringan, saq mahel yan jari murah. Nah, itu. Andeq naraq semeton jarin pelungguh tiang tedait siq sengkale baye. Dateng, tarik-tarik semeton jari saq kene diriq besopoq niki, lalo belangar, lalo takziah, hibur. Podo-podo semeton jari haq jage lalo tedait siq musibah. Musibah ninggal, musibah mati, misal. Nah, itu. Dateng pade takziah. Takziah nike artinya menghibur, nggih? Podo-podo, pesolah-solah pekayunan, pesolah-solah angen. Nah. Lamun pade mampu, belangar, mane-mane ape jaq juaq. Ndeq jaq mampu, haq penting pade dateng lalo tedok. Araq bae seno taq tao. Mane-mane saq ansuhai. Sin siram mayit, nggih? Araq doang. Wah, itu. Peringan beban semeton jari haq tedait siq musibah. Lamun pade mampu, solat jenazah endah. Jamaah bini haq kalemaq, yen telatih siq Ustaz Adum ataupun guru-guru saq araq leq alumni-alumni. Ape nin pesaliq dengan solat jenazah lamun. Ape bacaan solat jenazah? Mare laun solat jenazah memkelah sejadah. Antep bae rue laun tengkok sejadah. Dateng. Wan seno milu. Doayan dateng atung nujuk nike leq kuburan. Karena itu adalah kewajiban dari salah sopoq kewajiban pelungguh tiang saq irup ojok dengan saq ninggal. Coba. Ie jaq mangkin. Laguq mangkin ie tatur adeq nembe jamaah keluarge Tuan Guru Fadil saq araq leq Dese Selebung niki bersatu untuk bidang sosial, nggih. Ndeq saq milu, misal maraq banjar hal lain ndeq mampu, misal ndeq jangke sugul ojok duah dese, saq penting bebanjar leq dalem dese. Ini mangkin ie terjadi. Araq kale laun ampurayan, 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 ndeq kepenyalahan, ndeq kepenyalahan, ampurayan. Nggih. Araq saq pokon haq beseragam, dengan araq ninggal leq Selebung, laguq sin saq ndeq pade kelompok nike mun adeq, ya. Padahal nu bareng leah. Duah lain. Nah, itu. Ndeq nah jage. Sangkaq mangkin, lamun cukup keluarge Tuan Guru Fadil 1.000 eleq Selebung, dia bisa mandiri. Lamun ndeq, lamun masih kurang leq 1.000, begabung lemaq dait langku atau mbe yang terdekat lemaq niki kancen begabung. Ini hadirin sekalian. Jari saq tecatet niki, hadirin senamian, saq bini, laki, toaq, kanak, selapuq. Adeq catet bajang, toaq, lingsir, ataupun saq kanak tecatet selapuq. Ande naq ninggal anggote keluarge, nele dalam sopoq keluarge nike misal kanak-kanak, tetep juga akan ditelangar ataupun telantar. Itu loh. Melayat. Berembe pire side nyogol dalam sopoq keluarge ande naraq ninggal, pire jaq keikhlasan. Sekoboq dalam bak sopoq bale ataupun kepala keluar. Pedas niki? Ndeq napi selapuq anggote. Karena kembeq, lamun papah belangar nike jaq seikhlasnya, lamun pade mampu, lamun kayun, lamun ikhlas. Itu yang penting. Nah, angkaq mangkin dejaq. Nah, sopoq kegiatan bidang sosial. Berembe misal ande naraq saq toaq-toaq, anden tao lalo beroat, ie saq perlu lemaq sangkaq side pade alumni selapuq made bantu tolong niki. Jemaah. Ape jantan mane-mane siq care ndeq tao siq kepeng benang, ndeq tao siq harte. Ie gune pade. Apalagi ni araq alumni juga saq sekolah tebodak sampun mangkin nike-nike jadi kepale dese. Nah. Beniat lanjutan pengabdian guru tati, mudah-mudahan nike jalan tekican berkah ilmu, insyaallah taala. Ini. Nah, laeq-laeq lamun araq ninggal alumni niki ataupun kanak madrasah laeq nike tekirim siq truk lalo salat jenazah. Mangkin lanjutan salat jenazah nike, ie ntaq jap semeton jari saq araq leq dese mangkin niki. Nah, itu. Maka sedut catet selapuq mangkin niki. Nah, itu. Terus, ape jari seragam? Pertame julu tahap awal. Saq bini kawih telekung putih. Araq ndeq bedoe telekung? Araq ndeq bedoe? Nah. Saq laki kawih kelambi putih. Ndeq naraq bedoe singgaq kelambi seragam bije jari. Ndeqn semaiq anu kode. Lamun meno berembe acara? Boyaq karung tepung hak putih. Pokoqn putih. Kembeq? Nendeqn saq laun yaq piaq organisasi muk pade suruq beli telekung, beli ape, mun paran taq pade boyaq bati. Pedasan? Hak penting bete pade saling jaga. Nah, mun lamun araq ninggal napi jaruan kebutuhan? Patroli misalnya nah boing-boing. Aran mangkin gaq entuk anu dah saq wing, wing, wing. Mbe montor nangis seneng. Laguq ndin budaya mate. Adin saq boing. Tekiriman leq Bodak. Bahkan mangkin kenyeke lalo gapian kurung batang isi pipe. Adin saq ndeq susah yaq pade pemolah, adin saq pade ndeq susah yaq lalo boyaq tereng, bau tereng. Tereng adin saq bau jari andung-andung doang. Yaq pade piaq mangkin adin saq pade molah. Nah, itu. Lantung mangkin niki yaq serahan ojok pengurus saq araq leq niki, sampun araq urup ataupun kunung kurung batang niki. Sai saq kayun tiga sen masih baru daoq. Oh. Ya katur, angkaq lemaq ande naraq ninggal. Oh, ni jamaah terdaftar, jamaah Tuan Guru Fadil ataupun bije Tuan Guru Fadil, keluarga Tuan Guru Fadil ngelapor ojok pengurus saq araq leq tingkat gubuk, tingkat dusun. Suahan suruh saq tingkat dusun ngelapor ojok tingkat dese. Saq dese ye laun ngirim langan HP, angkaq mangkin yaq bagiin HP. Yaq bagiin HP ojok pengurus niki. HP Android. Jadi ye langan telecek-lecek siq ine nime langsung tekirim aran pelungguh sami, pasengan pelungguh sami ojok Bodak, nggih. Langsung tame leq komputer niki. Jari ndeq susah-susah mangkin neq nulis-nulis, ah. Nah, sangkaq ie mangkin. Muq diapin saq araq misal saq muq ngaturin pengurus saq araq niki yaq tunas bayar. Ndeq. Karena kembe, iye langan kiaq bayah salaq tiang. Saq ke ngoneq tiang telang, muq beruen bekesisa sahabat keluarga Tuan Guru Fadil. Ini yang jadi pemikiran tiang. Kak mangkin terbuat kegiatan sosial. Ande naraq kanak yatim, sande naraq inaq amaq ataupun ndeq naraq amaq misal yatim niki, ndeqn tao, ndeqn mampu sekolah, inilah nanti yang akan coba bagi berbicara tadi pada biaya. Berdasar kegiatan sosial. Jadi baru dakwah, pengajian, sosial, ya pada paling saling pendidik, saling bantu, saling jaq, nggih. Saling periak, saling tunas, saling asih, nggih. Asah, asih, asuh. Saq ketelu adalah napi aran kegiatan ekonomi. Nah, diapin saq berupa berkaitan dait dunia masalah ekonomi niki, laguq beniat mbe ntan yaq kerisaq pengirup, adit saq molah tao ngaturan bakti jok Deside Allah Taala, adit saq molah araq jari sangun ibadah, adit saq molah tunas ridhen Allah, ie ntan pade beniat. Nah, sakaq mangkin yaq jaq. Ndeq saq Tuan Guru yaq sekedar pade girang-girang gamaq besedekah. Isin ape sedekah dah. Nah, itu. Girang-girang beramal jariah. Nah, mangkin coba beriring. Semeton jari keluargen Tuan Guru Fadil saq araq leq Selebung lemaq. Ape jantan girang misal, oh, lueq nganyam ketaq jin. Lueq mulat deh. Aku ndeq malak. Ndeq malak. Iye kerisaq ambil tanda jam. Semenoan juaq. Mohon maaf, laguq ndeq kaq berusaha ya tujuan niki ndeq. Bilang, mbe ntan jamaah niki adin mauq misal contoh kebutuhan minyak goreng. Contoh niki nggih. Saq muraqan eleq peken, kualitasnya bagus, kondisinya nggih, saq mule bagus minyak goreng. Muq anden araq batin, misal pengurus niki mane-mane 1.000, iye lemaq bati niki yang pade tekeuran, iye sing pade telayani lamun araq pade kebutuhan niki. Pedasen? Kalemaq mintal, yaq kiriman minyak goreng. Nah, kemudian nanti Ustaz Adem atau hai hak ketua niki sebar lemaq jok bilang dusun. Nah, lamun bau jamaah niki ane maq pade butuh minyak goreng, mane adem saq pade kayun suke meli leq niki. Karena kembe? Yang tekeuran kelebihan sekediq 1.000, 2.000, laguq untuk kepentingan pelungguh sami. Padahal kanggo laguq ndeq ngebon terus-terus, ah. Kanggo. Minyak goreng, tepung, gule, apalagi bulan puase lemaq, nggih? Coba ya. Aiq enem saq meniki. Nah. Pokok napi saq kire-kire ruen kebutuhan pokok niki, nggih? Tapi tujuan marah baru. Laguq lamun jangke 1.000 doang, iye yaq belanje, ampure dah. Besar sekali. Dan napi ruen kebutuhan pelungguh sami bahkan tidak mustahil lemaq yang pade mampu beli mobil ambulan untuk Dese Selebung sendiri. Contoh misal, ampurayang. Maraq entan leq Lendang Are. 3.000-an lebih jamaah. 3.000. Saq hadir betukaq nendeq naq jangke 3.000, mane-mane bagi telu. 1.000 doang empat ruen leq Roro. 1.000 doang dateng salat jenazah. Insya Allah begaq belo giliran yaq mauq salat jenazah. Benar niki? Itu tak jam. Muq ande misal 1.000 kepala keluarga, 1.000 bale. Mantan leq Lendang Are niki wah 1.000 koboq, ande naq pade-pade sekoboq. Seperempat koboq misal adeq untuk bantu saq toaq, saq balu-balu misal hak toaq-toaq niki ataupun saq ndeq mampu. Telu perempat koboq, iye terserah ojok dengan saq ni, keluarga dengan saq ninggal. Jadi, coba, coba. Ini. Nah, Mantan leq Monggas, bahkan ande na araq ninggal, nugul pada 5.000 sekeq dengan. Kayak kepala keluarga. Laguq ndeq mampu, misal selebon ndeq masalah, ande mane ndeq, masih ndeq masalah. Ye sangkaq musyawarahan lemaq, mbe care mbe entan. Laguq mun saq sekedar belangar, segelas, due gelas, yo biase, nggih? Nah, berembe entan pade. Bantu tulung semeton jari saq dait musibah. Ande naq pade langar, belangar tekuur isiq pengurus saq araq leq dusun, tekuur isiq saq leq dese, baruq teserahan bareng-bareng ojok saq ninggal, keluarge saq ninggal. Insyaallah. Inilah care tateq pade saling bantu, saling tulung, saling peringat. Beban niki. Hadirin senamian saq dewek titiang hormati. Nah, sangkaq bidang ekonomi niki termasuk juga mbe care entan jamaah bini keluarge selebung yang tajah piaq peyek. Laguq peyek saq maiq. Nendeq saq peyek ketege ngan maraq ita. Ni kalah-kalah triplek ketege. Eh? Mbe entan arin haq renyah bagus. Mu iniq bebungkus bagus bau, jual jok peraye bau, jual jok jene perie bau, jual ojok mbe jaq juaq. Lebih-lebih lemaq ampurayan. Lombok Tengah niki yang tedatangi leadership dengan hal, berbagai macam dunie leq naq dateng. Leq bulan Oktober lemaq, yang liti kembe, yang liti boye dengan saq balap montor tukute. Paling ndeq saq dateng lemaq jangke 100 sampai 150.000 dengan dateng. Dene ngen dateng jok Lombok Tengah, butuh taun tindoq tedem. Butuh isin mangan ngenem. Mele terasaq jaje asli selebung. Misal piaq ideran laguq nendeq saq pelik-pelik lalo. Ni maka-makaan piaq ideran mara betek kepelik. Nah, iye tetep anu, iye bimbing. Sai jari bimbing, iye gune apa sekolah selama ni lueq kance saling ketaon, saling kenal. Lemaq iye, iye bantu tulung. Pedasan? Ini program-program saq muta ngiring rencana kita akan ikhtiarkan dan mangkin segera pengurus niki suahan kukuhan adin segera bergerak mencatat dulu seluruhnya lima masing dusun niki. Jari maraq habaru kriterianya, senugaq sawah sekolah tebodak, saq ngaji langan tebodak, saq jamaah At-Tahir Al-Fadhiyah araq entan saling ketaon, saling kenal dait Tuan Guru Fadil lae. Nggih? Silaq, laguq tetep lamun kayun, lamun suke, lamun ikhlas. Nah, itu. Lamun ndeq, ndeq masalah. Ande naraq kayun mentaken beketuan. Wah, araq anu keleq, anu tame keleq amfibi. Tame keleq Hizbullah. Tame keleq mbe jaq. Ndeqn masalah. Nah, yan amfibi, yan Hizbullah, yan macem ape jaq juaq langit bedah, ndeqn masalah. Sini lueq kancem besahabat, bebaturan, lueq napi aran dengan yaq tukaq lemaq. Pedasan? Ndeqn masalah. Ndeqn masalah. Ande wah pade tamsil. Angkaq iye ampun, ampurayan. At-Tahiriyah Al-Fadliyah keluarga Tuan Guru Fadil seni jaq, ndeq niaq bedoe iuran-iuran saq macem-macem itu. Lamun belangar nike jaq, lamun pade mampu, lamun pade kayun, lamun ikhlas. Lamun ndeq, ndeq masalah. Nah, laguq saq penting adalah berembe entan mehet pade besopoq jelo. Pedasan? Ini yang paling penting. Wah, laguq lamun lueq laloq lintame, misal pengurus lemaq ini saq berebutan mik leq atas kubur. Ampurayan. Jadi, aneh lamun At-Tahiriyah Al-Fadiliyah jaq nendeq aneh. Nendeq pidato kembeq. Mung separu ie tanding pidato leq atas kubur endah. Mukelalah mayit ataupun jenazah saya beladu-adu bedait dait malaikat. Kembeq nie mencak macem lain. Takziah mu pidato macem lain. Padahal takziah ni tujuannya adalah bagi yang ditimpa musibah sebenarnya. Diapin saq secara tidak langsung juga mungkin nasihat bagi yang hadir pada saat itu. Laguq separuh endah saq hadir majah, napi aran, jamaah pengantar jenazah, lun saq jage pendaq ngerumun. Lah, kebagus belo, mereka panggal besile ni. Apalagi saq ini entek kok bui, tesi teres, ya. Ada den berapa tuh atas kubur. Nah, ini hadirin senamian. Ben ujan, ya. Hadirin senamian sedang titiang hormati. Nah, sampai loudspeaker kebutuhan leq napi aran leq atas kubur kita akan siapkan. Kita akan siapkan. Sangkaq ustaz-ustaz mangkin niki, ariq-ariq semeton, jari semeton senamian niki, kakak-kakak niki, ape jaq pendait? Nggih. Mane-mane tao bekeq zikir, bekeq doa. Ini tolong. Karena kembeq? Mangkin sudah agak terlambat regenerasi. Tuan guru, tuan guru pelungguh tiang saq bije murid siq Tuan Guru Fadil lueq wah ninggal karena lingsir-lingsir. Ai, lueq wah ninggal. Sangkaq mangkin side pade dituntut. Ai. Ai, jaq alhamdulillah. Mane-mane bekeq zikir, bekeq doa, entar araq, entar kadu kawih, nggih. Nah, mangkin ada saya lanjut. Bace talqin. Ai. Nah, inilah hadirin senamian. Saq perlu tiang matur dalam kesempatan mangkin niki, muq tunas rede leq senamian, pelungguh sami saq rauh mangkin niki, saling tutur, saling baraq, saling ceritaq, saling iraq, saling tenaq. Nggih. Dan insya Allah maraq atur saq baruq ndeq kape yaq dateng manfaatan pelungguh sami, nggih. Laguq insya Allah ie langan mudah-mudahan yaq besopoq untuk saling bantu, saling pemolah, saling bantu, saling tolong, saling periak, saling asih, saling cinta, saling